Hello guys, today is the day we are counting hours. Ingane zesithembu namhlanje at 8 o'clock. Yo, we cannot wait. Mseleku uyayazi into etyiwa ligqirha emva kwecango. So uthe min tathan. Oh, yina bethunana. Teaser ke looks great betnana. Yo, ivideo yakhona clean, high quality. Ulwandle uyaproposa and then ulwandle unomntana. Intombi yakhe iye ibelekile, so umntana ukhona. Let's hope ke ama-DNA enziwe baze nawo ephila because kwakuthiwe kufunwa ama-DNA. Umpumelelo again uyakhombisa kuno-becoming Mrs Mseleku kunemali ngathi kuyolotyolwa. Inoba kuyolotyolwa kuloo Tirelo ke ngoku because kwi-last season ebepropose uTirelo. So let's hope finally wenza into zamaqiniso uyolobola kuloo Tirelo and then enze uTirelo u-first wife. After that ayogqibezela ke uyogqibezela ku-wife number 2 Amahle. Asazi kuba uzawuvuma uba ngu-wife number 2 uba naye sisikhundla sika-number 1 ngathi usigacele njebe noTirelo esigacele bobabini nje basijongile. Idrama yakwaMseleku bethunana siyayithanda ilife yoMseleku. Idrama yakhona yile siphila ngayo, yile sithetha ngayo. Impilo ke kuthiwa uyalahlekiswa, ulahlekiswa nguMakheyi. Bethunana kanti i-relationship kaMthombeni noMakheyi ayikalungi, isachitheka, ichithekela kuMpilo. It's nice to see uSneh ehlala nomntanakhe, usihlalela nomntanakhe uyamkhulisa ngokwakhe. Good girl man wena bethunana sine. Ukhumva umntana uba kunjani ungalali ebusuku, ungahlali uzala uthathe umntana umse kumacele. Ndiyayithanda ke le. Oh, we can't wait for this season bethunana. Ulwandle akhakhule for a change, kube khona izinto ezi-interesting ezenzekayo elifini yakhe. Siyeke nje uhlale sihlelele umjolo kaMpumelelo. Khe sifumane umjolo kaLwandle this time around, khe simbone xa esemjolweni uba uzawukwazi na uthetha njeba uLwandle engesosithethi nje because kaloku into zasemjolweni zidinga uba mawuthethe ube sisithethi. And then uAbongwe, ukhulela uAbongwe urana ibhizinesi, urana uThanks Ma Production. Intle bethunana into eyenziwa nguAbongwe. Kodwa ngoku siva kwii-teasers ngathi uMpumelelo uyayikhalazela le nto yebhizinesi eranwa nguAbongwe. Asazi kuba ukhalazelani ngathi because naye unayo ibhizinesi yakhe. Sneh ngathi ungafumana itorhwana mani, ngathi angasebenza uSneh afumane itorhwana, afumane something azawuba bhizi ngayo, angakhulisi nje umntana abe bhizi nga-something. I-relationship kaMahle noTirelo ayikhombisi ngathi improvile. I doubt if i-improvile because kaloku uMahle uyaqhelaqhela, ngoku aseyiqhela uzawuthetha nje bekade bengathethi efike esisithuli uzawuthetha. And into yale sholi ithini le Becoming Mrs Mseleku yayiyo le ifakwe nguMahle iphinde ifakwe nguTirelo. Yey, or mhlambi ke ka-girlfriend kaLwandle baninzi oBecoming Miss Mseleku kule season. Makajime ke ngokumayeni, ajime strong, ajimele oomakomolokazana ababini, bayeze emagcekeni wakho oomakoti bakhe ababini kule season nakanjani. Asazi kumjolo ubathini oTirelo. uTirelo umjolo umbambe shiqe kulaa season. Asazi ke into zakhe noMpumelelo uba kulo nyaka noko zilungile or zenza njani or ke kusantengantenga, sazi sizawubona. NoMthombeni ayisowish alungise i-relationship yakhe noMakheyi kwenzela ingachithekeli emntaneni because it's not fair yena uMpilo uba i-relationship yakhe ayizuba rayithi notatakhe ngenxa yoba ingekho rayithi between abazali. I mean xa irhoqa uMpilo emfaka kwi-relationship yakhe noMakheyi engekho rayithi uthi makuthini. Hayi guys, andiyifuni kanjalo. Namhlanje ke ngo-8 o'clock i-first episode yezingane zesithembu siyayifumana. We cannot wait. Siyabulela Thanks Ma Production, siyabulela kuMseleku, kwifemeli yakwaMseleku. Bethunana bayakwazi ukusenzela i-TV aba bantu. Noba bangasenzela nje into zabo zidlala uqala Monday until Friday nje siyazi uba iveki yethu isorted, yiMseleku nje yonke.
basenzele nabantwana is fine. Noba i-reality show yabantwana aba bangakwazi uthetha sibabukele nje begaqa pha, we won't mind, singayivuyela naleyo. Okay guys, thank you for watching. Mandiyibeke apha le review yanamhlanje. We cannot wait for tonight's episode, our first episode. Sizawubonana xa ndize ne-review ye-season 4, first episode yezingane zesithembu season 4. So sizawudibana. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet, and join in the community. Apha senza i-reviews kwi-trending stories, TV shows, yonke nje into emnandi ebukelekayo ethethekayo siyayireviewa apha sincokoleni kwi-comments down below. Subscribe and join us. Thank you so much for watching. Until next time, bye for now.